Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hwnkhe so guys, tini video wngkha kisa puja ni shopping khaina thang tongo. Actually ang shopping khaiya do, ani cousin brothers borok shopping khainai puja ni dress rok, hwnkhe borok ano sao, phaidi, hwnkhe borokni ichha khlai je hamjakmani kisa ri rok nai ridi hinwi sao khe, aboni bagwi ang thana nai tongo M Bazar. M Bazar bai kisa ani bara khe chaliya do, 10 taka bara. Hwnkhe abono ang thanai M Bazar thangwi borok bai malaini shopping khai rwnai borokno, hwnkhe norok joya khe kwrwng toni. Hwnkhe kwtal rok nai tongkhe bani YouTube channel subscribe khai rwdi, like ridi, share khaidi, share khaidi, khaiya khaidi, khaiya khaiya, share khaiya nangya, subscribe le khaidi, subscribe. Hwnkhe abono ang Durga Puja ni vlog rok bo kaham kaham tubuna bai try khainai best. Hwnkhe abono joya khe kwrwng toni, hwnkhe direct bisi kok se karwi direct M Bazar o ni sikang thang malai siwan. Hwnkhe dolok ta chwng finally Kumarghat sobaikha do, Kumarghat M Bazar. M Bazar saka naidi Elite Hotel, Elite Park hinwi khulukha kwtal model. Hwnkhe abono habwi naikhe na shopping khe. Restaurant bo tongo naila, kwtal kwtal model M Bazar no busu modify khaikha. Kam khai tongo, mane borok kam complete wngya kho do khai tongo. Obono hap naikhe na M Bazar bising. Hwnkhe guys, tabuk chwng sa check khainai. Kuchugo sing ano? Kuchugo, kuchugo. Kuchugo thangwi naikhe na sa. Second floor bo khe bwrwi rok ni do, yang kuchugo singnai. M बाजार में आपका स्वागत है। आप सुन रहे हैं एम बाजार रेडियो। Omo ri naikhe tabuk. Guys, ri onek kwbangma kwtal kwtal design phaijak do, norok bo check khai phaidi Kumarghat ni M Bazar o. Entrance o bo hachal hachal ni kisa mun rok wngtong norok phaimano. Hwnkhe kwbangma ri kwtal kwtal design phaibijak. Abo busu naithok. Abo ngano abo naila. Naidi. Mani je tor nungsi naina chwng naya ble. Chwng nai na je phaio. Jampara haisi. Jiklai gala. Abo joko shirt nakha, shirt bai oko suit. Naithok naila comment khai sala. O kaini shirt bai suit mane fix de wng tongo do. Shirt bai suit fix de wng khe no comment khai sala guys. Hwnkhe o ani khe ang kainwi no naithokjakha do. Shirt bo naithokjakha, suit bo naithokjakha, ono norok comment khai sadi. Tam, o shirt bai ring ne salai sa. Dilip se thing ta. Khusi re Dilip. Khusi re. O mano bai. O man nungke khusi re. Durga Puja re. Guys, kwbangma ri rok tongo, ro kwbangma brand brand phaijak oro bo. 700 rok kwbangma design phaijak, abono phai ma phaidi M Bazar o. Chwng khe M Bazar o paiya, chwng khe online se, online sara paiya. Ter. Guys, ri rok kwbangma kwtal kwtal phaijak do. Teddy rok. Guys, tabuk chwng kisa photo bujak Instagram follow khai ridi. Khe okra rok ni do. Yang side khe chini okra rok ni dress rok naidi. Kaham nuk khai ba norok phai pai phaidi. Oi da. Buy one, get one. Asing guys, bongni meeting choli tongo, je M Bazar ni member. Abai rok bong makhai ngo, akono. Na? Abo wngya? Abo wngo. Tisarok kaham kaham. Borok bang tongo aste aste, tamni khe puja ni bui onek painai phaio. Norok tabuk shopping khaibaikha, hwnkhe ri rok nabaikha je phunukmani no. Hwnkhe tabuk chwng kisa kisa phatar thang ongkha ta, oro ongkha. Ai, juta naina kha. Ono jaga juta nai. Juta. Juta dokan. Dolok tabuk chwng juta dokan thangnai, juta dokan thangmani kisa phunuk rwna. Mal kaham kaham phaijaknai juta dokan o. Hwnkhe dolok tabuk juta nakha do, juta thangkha 550 hai rok. Juta bising tongo, to juta no hwnkhe tabuk tiffin khaina, tiffin khai, tiffin khaima kisa phunuk rwna, aboni pore vlog paina sujara tini wngnai. Guys, chwng tiffin sana khaijak. Roman, tam bwkha wngkhola. Khuching ching ni ripai mani. Khuching di. Bini bai khe guys, juta mani ade juta kaham kwrwi ni bagwi naliya. Hwnkhe khna rogo tek mun dokan thangna se mani tongkha. Dilkma, ripai ma khuching di. Hwnkhe tabuk tiffin naising tongo, tiffin. Khe chawi ni. Chini phaikha. Hwnkhe chabai malai suan guys. Hwnkhe dolok tabuk chwng tiffin rok chabaikha, angkorok chabaikha do, hwnkhe chabai tabuk chwng direct thangsinai bara o, hwnkhe ani vlog o sujak tini wngnai. Norok bai malai next video, hwnkhe tini bai sujak tini. Tata. Thank you for watching. Bye.